wargi sampurasun sing sarehat. Oke, ayeuna simpering nuju nang sapi rutinitas ngalinten ya. Gandeng sapi mangkanya tuh tuang parabola ya namanya. Ya kalau kesan hujan ya. Dulu teh hujan alhamdulillah. Kurang tetap kudu bersyukur cai loba anginnya rawa. Oke, ayeuna tuang parabola ya. Katanya di parabna jampe ke jalanan deh.